Alors, Naig, evel-just, a zo anavezet evel er varzhez, une poétesse, mais kontañ a rea istorioù farsus ivez, evel-just. Hag, bon, lenn a rin anezho, matre 'peus klevet anezho c'hoazh gant Per ar Gros, bet ar Per ar Gros zo aze bet amañ gant tud all, evel-just. Hein, mais bon, lenn a ran anezho giz m'int bet skrivet ganti. Hein. Klañv ar bourc'h, honnezh 'peus bet kontet c'hoazh, hag astennet anezhi, kredabl, hein, d'ober dek pajennad, amañ skemet an hanter. Klañv eo ar bouc'h e ti Tonton Laou, ha galvet ar medisin evit ar chatal. Da ober war e dro, rak ma teu d'ar paourkaezh loen mervel, e vezo rivinet Tonton Laou. Dalc'hit anezhañ en dommder, eme ar medisin da paotr-kozh. Ha penaos e rin va-hont? Amañ 'z eus ket a dommerez, amañ 'z eus ket a chauffage central en ti, n'eus nemet e-barzh ar gwele e vije tommder. Oh ma, me 'oar tonton Laou, eme ar medisin, met n'eus ket alato da lakaat anezhañ, lakaat ar bouc'h e-barzh hor gwele abalamour d'ar c'hwezh. Oh, laoskit anezhañ, en em ober a ranko. Setu. Ruz pe zu. Chani a zo oc'h ober e zalaroù. Ar beleg a zo o paouez nouiñ anezhi ha Victor, e vried, a zo teñval e benn e-kichen ar gwele. Eürus omp bet asambles, emezañ souden, nemet un dra a gendalc'h da c'hwaskañ va c'halon atav. Lavar dit bremañ, Chani, perak e-touez ar vugale eus nemet an hini diwezhañ hag a zo du e vlev? Hennezh n'eo ket din-me, kredabl, peogwir ar pemp all a zo brun evel an tan. Oh, neuze e c'hellez bezañ disoursi, Victor, rak hennezh a zo dit, ar pemp-all n'int ket. Hag en divinadenn, en divinadenn... Euh, allez, ar c'hwi responto evel-just. Hein. Peder dimezell noazh o vont d'ar foar, dignan ar glav, ha n'int ket glepet an disterañ. Piv int? Alors, pe, sa, ni a gavo a savo e viz, ar re a c'hoar arabat respont. Ar re all a ran klas. Peder dimezell noazh o vont d'ar foar ha goude ma vije glav bras oc'h ober n'int ket glepet bann ebet. Hein? E brezhoneg, me gopa n'on ket galleg Lanlouarne. Bronnoù ar vioc'h, voilà, ar bronnoù ha peder dimezell o vont hag o tont ha goude ma vije glav war o c'hein ne c'han ket glepet. Setu, un divinadenn. Evel-just ez eus ivez traoù hag a zo siriusoc'h, hein, skrivet ganeik. Hein. E-giz an dañs-veur, an dañs-veur hag he deus skrivet evit Dom Duff, en deus graet ur ganaouenn ganti. Edon da vat gant va dañs-roun, en-dro d'ar bed foll o tañsal, pa zigouezhas un dañser all, ivez o vont, ivez o vont. Va dourn-me a felle dezhañ evit kendalc'her gant e sabad, rak komprenet en doa ervat oa gor ennañ, oa gor ennañ. Setu-ni dourn-ha-dourn souden en hor c'halon ganet ar spi, oamp gouest bremañ da zistreiñ hor planedenn, hor planedenn. Setu. E anv ar frankiz. Mallozh d'ar jadenn a zalc'h al loen e penn e nask. Mallozh d'ar gaoued ivern laboused ken dibec'hed. Ha mallozh d'ar c'hoalenn pa stag an den lec'h ne gar ken. Aze oc'h chomet mantret, hein? Ya. Hag unan deus ar re anavezetañ ganti, daouarn va zad. An dour a deu e va daoulagad pa soñjan e daouarn va zad. Daouarn er c'houer, rouz ha freilhet. evel an douar pa vez skarnilet gant avel put an hanternoz. Ledan oant evel golvazioù, digoret gant ar gwall labourioù, met pa drohe deomp hon bara, evel re ar beleg d'ar goreoù, daouarn va zad a skuilhe grasoù. Hag ya, ha bremañ neuze, tammig bihan eo, e laboure kalz ivez Neig evit ar vugale pa deus kroget ober abadennoù e radio, hein. Evit ar vugale ha da c'houde-se pa 'z eus bet digoret skolioù brezhonek Diwan da gentañ. Peseurt bloavezh zo bet digoret ar skol gentañ? Ya. 1977, ya. Ha. Hag e, e anv da Neig a zo bet roet da, da skol Diwan Kraon, pelec'h emañ Kraon? Crozon, e, e galleg, galleg, Crozon zo brezhoneg eo. Voilà. Desket e peus traoù deus Naig Rozmor e skol? Ya? Kanaouennoù. Pesk gahan, ya. Ya, alors, div billig. Div billig da rostañ kig, daou drebez da ober krampouezh, daou ha daou da c'hoari bouloù, div ha div da zestum vioù, teir logodenn e-touez ar foenn, tri c'hazh gwenn o trebiñ soubenn, pevar labous war ar bern plouz, peder gaoued 'vit pep labous. Va labous, va zad en deus prenet din evit er gwenneg arc'hant el labous lirzhin a gan p'en devez c'hoant. Siwazh, erruet ar c'hazh drebet va labousig, met goude e sailhas va c'hi bras war e gig. Disvleñvet en deus ar c'hazh, ar c'hi 'n eus bet bac'hadoù, me 'm eus torret ar vazh, taolet en tan a-dammoù. Bremañ ez eus em zi, er gaoued c'houllo, er c'hazh disvleñvet, er c'hi bazhatet, er vazh nevez ha me o leñvañ e korn an aoled.